Ini beneran rumah dukunnya? Iya, ini langganan aye pas masih gadis. Lo langganan dukun? Ah, abang kira kecantikan yang memancar cetar membara ini dari mana lah? Mak dukun yang ngasih aja-ajannya. Ini hasil aja-aja nih mak dukun nih muka kayak gini. Iya, cantik ya? Nggak kebayang sebelumnya. Ah, au amat. Mak dukun, misi. Mak dukun. Mak. Suara siapa tuh? Ada apaan lo kemari? Mau ngapain lo kesini? Oh, suara siapa yang ngomong? Mak dukun kali. Kali sih, bukan lu udah sering kemari. Iya, kan waktu muda. Kamu muda. Sembarangan. Kami mau ketemu mak dukun, ada penting. Isi passwordnya dulu dong. Kok ada passwordnya? Makanya abang login dulu buat akun dong. Segala ada akunnya. Beken banget nih dukun. Udah nih, lihat aja. Ayo tahu passwordnya. Eh. Tanah merah di pinggir kali. Markona cantik sekali. Bener-bener hebat. Tapi kok passwordnya Markona sih? Jim, ini nama bekennya Mak Dukun. Berdua saja kalian? Mana orang lain? Bis parkir di mana? Jangan pakai sembarangan. Banyak orang lalu lalang. Emang kita dharma wisata pakai bus. Iya, kita emang berduaan aja. Oh, kalau itu, masuk. Tapi sebelum masuk, ada dicap dulu tangannya. Lah, dicap udah kayak telur asin. Biar ada tanda. Masuklah. Apa kok ambo? Tangan situ dan dicap. Mau masuk wahana permainan dicap. Hampir sama. Mak Dukun. Silakan duduk. Iya mak makaroni. Markona, coba jaga sikap, jaga sikap. Masa calon raja latanya pecicilan begitu? Jaga jarak. Diam! Diem. Lu sih tuh diem tuh. Kalian kesini pasti pengen minta bantuan saya kan? Kok tahu? Bener-bener hebat nih dukun. Pilihan yang tepat kita kemari. Belum apa-apa, dia udah tahu kita minta bantuan. Lah abang emang kalau kesini kalau kagak minta bantuan mau ngapain bang? Emang ngapain? Beli gado-gado. Ini udah dicobek kamu bahan-bahannya. Boleh tuh yang pedes satu. Jadi begini Mak Dukun. Tapi ini rahasia ya. Nggak ada yang boleh yang tahu siapa-siapa. Ceritakan saja, rahasiamu di sini terjamin. Jadi gini Mak, Raja Rakib itu kan lagi sakit parah. Ipan dia kagak bisa tuh ngurus kerajaan. Mau kagak mau anaknya yang naik tahta. Pangeran Alamsyah? Dia tahu nama pangeran. Bener-bener hebat bener. Wah lebay lo, seluruh rakyat juga tahu nama pangeran. Ini kan Mak Dukun juga rakyat, jadi dia tahu. Nah, Pangeran Alamsyah itu kan belum berpengalaman, Mak. Iya kan? Masa anak bocah mau jadi raja? Apa kata dunia? Jadi maksud kamu ingin menyingkirkan Pangeran Alamsyah? Itu persoalan gampang. Udah, Rey. Iya, Mak. Ada apa? Ambilkan sarung yang di belakang lemari itu. Sarung? Iya, sarung. Untuk apa, Mak, sarung? Banyak cakap kau, ha? Ya kau ambil aja. Banyak batanya. Dan sliding pala kau, benjol pala kau. Ah, sudah. Biar gue yang ambil sendiri. Ah, sekalian kue dan teh manisnya, Mak. Aus, ambo. Jus mangga. Heh, pada kurang ajar ya. Pada nyuruh-nyuruh dukun. Hormatin dong dukunnya. Dah, biar saya aja yang ambil sendiri. Kalian tahu ini apa? Sarung. 100 untuk ragu A. Ini adalah sarung daun. Siapa saja yang menggunakan sarung ini akan berubah menjadi ular raksasa pada siang hari dan akan kembali seperti manusia pada malam hari lagi. Terus ini sarung siapa yang make? Laki saya. Jangan dong, bahaya. Hadiahkan ini kepada Pangeran Alamsyah. Nanti ketika dia menggunakan ini, dia akan menjadi ular raksasa. Mana ada orang yang mau punya raja seekor ular? Benar-benar jenius. Nah, kalau abang udah jadi rajanya, Ayu bakal jadi Kepala koki. permaisuri dong. Mana sih? Tapi Pangeran Alamsyah akan kembali menjadi manusia jika ada wanita yang mampu membakar sarung daun ini. Lu emang begitu laguannya kalau lagi ada masalah. Emangnya, Pok, ada apa, Pok? Gimana ya ceritanya? Sebenarnya ini semua nggak mesti tahu. Tapi Mbok bingung mau curhat masalah Mbok ke siapa. Abang aja deh, Bang, yang nerusin, Bang. Jadi gini. Ah, gitu juga boleh. Sebentar, sebentar, sebentar. Ani, Nisa, lu berdua main dulu yang jauh, no, di hutan sono ya, di belakang rumah ya. Soalnya ini orang tua ada yang mau diomongin, ya. Tapi jangan lupa, abis main, lu pulang, lu isiin ember, engkong lu mau berendam. Iya. Engkong mau berendam di ember? Iya dong, engkong pan sakti. Jadi pas mandi, engkong baca mantra, langsung ciut engkong jadi encu. Engkong makin sakti aja dah. Kong, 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 bisa nggak sih ilmu Engkong yang sakti itu merubah kita jadi orang kaya gitu, Kong? Kita bosan jadi orang miskin. Jadi orang miskin kagak enak. Kalau nggak enak lu kasih kucing. Engkong, masih aja bisa bercanda beneran, Kong. Ayah sama abang dapat tuh kagak punya duit. Mau masukin si Anissa masuk sekolah. Ini gua tahu nih endingnya nih. Ini kayaknya bau-baunya nih endingnya nggak enak nih buat gua. Gua tahu lu berdua mau minjem duit kan? Wow, engkong bisa baca pikiran. Sakti. Bukannya sakti, muka lu mau minjem duit udah ketahuan. Tete, nggak belanja apa-apa. Katanya mau beli baju, boneka. Mana? Tadi itu keadaannya di pasar lagi kagak kondusif. Daripada nanti babe berantem sama tukang kain. Udah mendingan meme di sini aja dulu ngeliatin danau. Kali aja nanti ada ikan paus muncul dari danau. Hah, astagfirullahaladzim. Hei, mana ada paus di danau, adanya di laut. Tapi aneh, danaunya di situ kenapa leleknya di sini? Lele sembarangan, ikan sapu-sapu. Itu siapa sih? Apa gini jin cantik yang akan menemani kamu dan anakmu Meme. Karena kalian orang baik, jadi aku pengen nemenin. Apalagi Meme nggak punya ibu, jadi kayaknya dia butuh sosok wanita yang bisa menjaga dan menyayanginya, ya kan? Kamu ganti ibuku. No way. Nanti kamu jadi ibu tiri yang jahat. Hei, jangan serius sayang. Nggak semua ibu tiri itu jahat. Ada kok ibu tiri yang menyayangi anak tirinya seperti anak kandungnya. Pokoknya aku nggak mau kamu deket sama babe aku. Yuh, yaudah no worries, Beb. Aku juga nggak suka sama babe kamu. Aku tuh sukanya sama yang ala-ala Korea bagaimana gitu. Tapi kalau jodohnya babe kamu juga nggak apa-apa sih. Paksa aku terima. Jangan mimpi ya. BTW, kamu tinggal di mana? Di hati kamu. Ya, aku tinggal di mana-mana. Tapi yang pasti aku nggak tinggal satu kamar sama kalian. Tapi aku bisa ada di kamar, bahkan di kamar mandi. Waduh. Bercanda, ah, dia juga punya Tika. Oh iya, for your information, aku hanya bisa dilihat oleh kalian sama orang yang pengen aku lihat kalau dia bisa ngeliat aku. Oke? Dia jinnya bisa hilang ya? Kayak singal aja, hilang-hilangan. Aku lupa ngasih boneka ke kamu. Wah, ini kan aku suka. Makasih ya. Forwell, Beb. Pinter ya kamu mengambil hati anak aku. Usaha kamu kali ini cukup aku hargai. Jangan GR, Andia. Aku tuh emang menyayangi anak kecil, bukannya berarti aku suka sama kamu. Oh iya. Aku tadi ngeliat Raja mau singgah ke pasar. Cus, sekarang temuin Raja. Kamu kan kenal kan sama Raja. Sekarang waktunya kamu membongkar semua kecurangan-kecurangan yang ada di pasar sama Raja, oke? Oh, nggak? Ya ampun. Meme, ayo kita ke pasar. Ayo. Kalian, ngomong-ngomong ya, udah dapet kabar belum dari emaknya Cinderella? Ada pesta loh di kerajaan lagi nyari jodoh. Saya mah kagak datang, secara udah tuwir pan. Iya. Woi, kok mati sih? Sinyalnya bad, sinyal nih. Seru banget video callannya. Ngobrol sama siapa tuh? Video callan sama Ratunya Putri Salju. Kita kan punya grup tuh, Persatuan Ratu dan Ibu Tiri Antagonis. Ada emaknya Cinderella, emaknya Bawang Putih. Oh, yang suka rumpi-rumpi gitu. Maaf Ratu, kita di sini kan mau meeting buat undang-undang baru kerajaan. Kok malah video callan? Mau aku video callan, mau main remi. Ya suka-suka aku, ngapa jadi komplain? Kalau emang masih video callan, saya cabut dulu ya. Cabut gigi. Langsung mingkem ngomong cabut gigi.